Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Usiku omwe Ambuye anabadwa mwa Maria, mpingo wa angelo ake unadzakodza pembedza luluye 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 talandira mwana luluye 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 mwana wa mamuna talandira mwana wa mamuna. Inde mfumu ya mtendere, inde Mulungu ali nafe Emmanuel. Ndikulandireni tu abale ndi alongo pano patiyankhule na Ambuye. Chaka takhala tikukonzekera chija kuyambira pa 1 December kufikira tsiku la lero. Nachi nali tsiku limene chauta walipanga amatero tu Ambuye Archbishop Ledziai, mzimu wawo usendi mtendere. Tikuchita chaka lero cha Christmas. Mulungu ali nafe, Emmanuel, God is with us. Tingasauke, tingalire, tingatope, tingadwale, tingathedwe nzeru, Mulungu ali nafe. Ichi ndi chaka chimene tikukondwerera tsiku la lero. Ndi chaka cha tsiku la lero ndimafuna tilingalire zinthu zitatu zofunikira. Chimwemwe, joy, tilingalire za chisangalalo, kukondwa, tilingalire zosinkhasinkha. Tisinkhasinkha chani? Tikondwa chifukwa chani? Ndikulandireni abale ndi alongo lero pa tsiku la Christmas. Lero kumawerengedwa mawu ambiri potengera nsembe ya misa imene tilowe. Inde mawu angasiyane koma onse akulinga ku chaka chimodzi, kubadwa kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Choncho ife tikutenga mawu athu oyamba. Mawu oyamba achokera m'buku la mneneri Yesaya mutu 52 ndime ya 7 mpaka 10. Komanso titha kuwerenga kuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu wa 9 ndime ya 1 kulekeza 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi postulant Angela Makwasa achipani cha Medical Mission Sisters MMS kuchokera ku St. Joseph Barikudembe na Miyango Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo namba 14. Imbirani chauta nyimbo yatsopano, imbirani chauta inu anthu a dziko lonse lapansi, imbirani chauta, tamandani iye, simbani za ntchito zake zodabwitsa. Ndi chilimbi chake tiziti lero mpulumutsi watibadwira amene ndiye Khristu. Mawu achiwiri achokera mkalata ya Paulo woyera kwa Ahebri mutu 1 ndime ya 1 mpaka 6. Komanso titha kuwerenga chokera mkalata ya Paulo yolembera Tito mutu wathu ndime ya 11 kulekeza 14. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi akatekist Matthews Zakaria Kandodo kuchokera ku St. Joseph Barikudembe na Miyango Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu amumthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera mutu wa 2 ndime ya 1 kulekeza 14. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Mawu oyamba. Mawu ambuku la mneneri Yesaya. Sikukondwetsa kwake pamene mukuona wamthenga akuyenda m'mapiri, akubwera ndi uthenga wabwino, akulengeza za mtendere, akuzetsa chisangalalo, akulengeza za chipulumutso, akuwuza anthu aku Ziyoni kuti Mulungu wanu ndi mfumu. Mverani, alonda anu akukweza mawu, akuyimba pamodzi mokondwa, popeza kuti akuona chamaso chauta akubweranso ku Ziyoni. Fuwulani mokondwera, inu mabwinja a Yerusalemu,
pakuti chauta wawatonthoza mtima anthu ake, wapulumutsa Yerusalemu. Chauta wagwiritsa ntchito mphamvu zake zoyera pamaso pa anthu a mitundu yonse. Dziko lonse lapansi mpaka kumathero lidzaona chipulumutso cha Mulungu wathu. Mawu a Ambuye. Mawu a nkalata yolembera Aheberi. Kale lija pa nthawi zosiyanasiyana, mwa njira zosiyanasiyana, Mulungu adalankhula ndi makolo athu kudzera mwa aneneri. Koma masiku otsiriza ano walankhula nafe kudzera mwa Mwana wake. Ndi mwa Iyeyu Mulungu adalenga zolengedwa zonse, namuyika kuti alandire zinthu zonse ngati cholowa chake. Iye ndiye kuwala koonetsa ulemerero wa Mulungu, ndipo ndiye chithunzi chenicheni chosonyeza khalidwe la Mulungu. Iyeyu amachirikiza zonse ndi mawu ake amphamvu. Atayeretsa mtundu wa anthu pakuwachotsa machimo, adakakhala kumwamba kudzanja lamanja la Mulungu wa ulemerero. Mwana wa Mulunguyu ngoposa anjelo, monga momwe dzina limene Mulungu adapatsa limaposera dzina la anjelo. N'chifukwa chake n'kale lonse Mulungu sadauzepo mngelo aliyense kuti, iwe ndiwe mwana wanga, ine lero ndakubala. Mulungu sadakambepo za mngelo aliyense kuti, ine ndidzakhala bambo wake, iye adzakhala mwana wanga. Koma pamene ankatuma mwana wake wachisamba pansi pano, Mulungu adati, anjelo onse a Mulungu azimpembedza. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Masiku amenewo Augusto, mfumu ya ku Roma, adalamula kuti pakhale kalembera wa anthu a maiko onse. Kalembera oyambayu adachitika pamene Quiriniyo anali kuweruza dziko la Syria. Motero anthu onse adapita kukalembedwa, aliyense kumudzi kwake. Yosefe nayenso adanyamuka kuchokera ku Nazareti wa ku Galileya, adapita ku Yudeya kumudzi wa mfumu Davide, dzina lake Betlehemu, chifukwa anali wa m'banja la fuko la Davideyo. Adapita kukalembedwa pamodzi ndi Mariya mkazi wake, amene anali ndi pakati. Pamene anali kumeneko nthawi yake yoti achire idakwana, ndipo adabala mwana wake oyamba. Adamkulunga msalu ndi kumgoneka chodyera ng'ombe, chifukwa adasowa malo ku nyumba ya alendo. Kudera lomwelo kunali abusa amene anali kulonda zoweta zawo kudambo usiku. Mwadzidzidzi mngelo wa Ambuye adadzayimirira pakati pawo, ndipo ulemerero wa Ambuye udawala powazungulira. Abusawo adachita mantha kwambiri, koma mngelo adawawuza kuti, musaope, ndadzakuwuzani uthenga wabwino umene udzakondweretsa anthu onse kwambiri. Usiku omwe uno m'mudzi wa Davide
wakubadwirani mpulumutsi amene ndiye Khristu Ambuye. Chitsimikizo chake ndichi: mukapeza mwana wakhanda okutidwa ndi nsalu atagona m'chodyera ng'ombe. Mwadzidzidzi pamodzi ndi mnjeroyo padaoneka gulu lalikulu la anjelo ena. Anali kutamanda Mulungu ndi mawu akuti, ulemerero ukhale kwa Mulungu kumwambamwamba, ndipo pansi pano mtendere pakati pa anthu amene Iye amakondwera nawo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ulemerero kwa Mulungu kumwambamwamba, ndipo pansi pano mtendere pakati pa anthu amene Iye amakondwera nayo. Ulemerero ukhale kwa Mulungu kumwambamwamba, mtendere pansi pano pakati pa anthu amene Iye akondwera naye. Amene ndife Akatolika timadziwa ikangotero tikuyamikani. Ulemerero, ulemerero, utamandani. Ulemerero, ulemerero. Inde lero ndi tsiku la ulemerero, lero ndi tsiku la chimwemwe. Chondisangalatsa tiyambire pamenepa. Mawu amene anthu amene akulandira mthenga okondweretsa, mthenga okondweretsawo ndi abusa, ndi akuwauza kuti musaope. Anthu otsika, anthu onyozeka, anthu opanda mayina, musaope. Mukuopa chani? Nkutheka inu ndi ine tadzazidwa ndi mantha m'moyo mwathu, tadzazidwa ndi mantha mchikhulupiriro chathu, tadzazidwa ndi mantha m'banja mwathu. Akuti musaope, ndabwera kudzakupatsani nkhani ya chimwemwe, nkhani ya mtendere. Ndimafuna kuti ndi chaka ichi cha Christmas, lero si tsiku lochulutsa macheza, lero si tsiku lochulutsa zokambakamba, ndi tsiku la chimwemwe. Komabe titha kulingalira mwachangu zinthu zisanu izi. Choyambirira, nanena paja kuti Christmas tiyitenge m'magawo atatu. Pa Chingerezi zikufeka bwino kuti Christmas is a time of joy, it's a time of celebration, and it's a time of reflection. Nchifukwa chani tili ndi chimwemwe? Chifukwa chonena kuti wotipatsa chimwemweyo ali pakati pathu, ndipo watitsimikizira akutiuza kuti amakhala nafe. Nchifukwa yake kwa anjelo aja kuti musaope, ndadzakupatsani nkhani ya chimwemwe, nkhani imene ikondweretse dziko lonse lapansi. Koma nchifukwa chani tili ndi chimwemwe? Chifukwa chonena kuti chikondi cha Mulungu wachipereka ngati mphatso, wachipereka ngati mphatso osangoti kwa kadera kena kanthu, akuchipereka kwa tonsefe. Nchifukwa chake pa Yohane 3:16 amanena kuti chifukwa choti Mulungu adakonda dziko lapansi adatipatsa mwana wake mmodzi yekha. Christmas is the time of ultimate reminder that God for us is unconditional. Ikutikumbutsa kuti Mulungu adzatipatsa chikondi chake chopanda malire. Chifukwa dziko lapansi pano pali zikondi zosiyanasiyana. Titero kunena kwake kuti dzikondi, pali dzikondi zosiyanasiyana. Chikondi cha ndalama, chikondi choti zinthu zondiyendera, chikondi choti chifukwa ndapanga behave bwino, chikondi choti mawa ndidzabwezerenso, chikondi choti basi ndingofuna ndijeredwe. Koma chikondi cha Ambuye sichimasankha kufoka kwathu, sichimasankha kulira kwathu, sichimasankha kutchuka kwathu, sichimasankha mphamvu zathu, sichimasankha kunyazitsidwa kwathu. Chimenecho ndi chimene Mulungu akutipatsa, chimenecho ndi chimene chikuyenera chitipatse chimwemwe. The birth of Jesus in the humble manger shows us that God's love, God's power, true power is displayed in the weak. The place of power is in quiet, humble moments. Ngati tikufuna kukhala ndi mphamvu zenizeni, tiphunzire kusankha zinthu zooneka ngati zofoka, malo oneka ngati ofoka, zichitochito zooneka ngati zofoka. Mmenemo ndi mmene tingapeze mphamvu zathu zopulumukira, mphamvu zathu zopitira chitsogolo. Fundo yachiwiri tikawerenga buku la mneneri Yesaya akunena kuti anthu oyenda mu mdima wake wandiweyani aona kuwala kwa Mulungu. Ndani mwa ife anganene kuti mmoyo mwake mulibe mdima pa nthawi ina yake? Mdima mbanja, mdima musembe, mdima musisteri, mdima mdziko, mdima pa business, mdima motumiki. Paliponse tikumana ndi midima yosiyanasiyana. In times of struggle, we can hold on to the hope of Jesus, to the hope that is given to us. He is the light that guides us through and through. Nthawi ya mavuto ndi nthawi imene timadziyang'anira pasi, ndi nthawi imene timadzitsekera, ndi nthawi imene timakhala tikulira. Mwana Yesu wobadwa, mwana Yesu okhala nafe, mwana Yesu amene akunena kuti wagonjetsa mdima, akunena kuti akufunanso mmoyo mwathu muchoke mdima wina uliwonse. Chachitatu, Christmas ikutikumbutsa kuti tili ndi mfumu ya mtendere pakati pathu.
He is the Prince of Peace. Chifukwa cha mtendere umene akubweretsa ku dziko lapansi, sakungobweretsa ku dziko lapansi komanso m'mitima mwathu. Timapereka chimene tili nacho. Ngati mu mtima mwanga ndilibe mtendere, ndisembekeze kupereka mtendere ku banja langa, ndisembekeze kupereka mtendere kupali chikwanga. Tisamadabwa anthu ena amangopanga zinthu zosokoneza nchifukwa choti alibe mtendere. Yesu amene tikumkondwera tsiku la lero akuti ndi mfumu ya mtendere imene kupereka mtendere, osangoti mtendere wa zakudya, osangoti mtendere wotinena kuti lero timwe madrink osiyanasiyana, ena tidachitokonzekera chaka chonse inde kudya tidye, koma pamapeto pa zonse tinene kuti mtenderewo ubwere mu mtima mwanga. Ambuye lowani, lowani, muntima mwanga. Ambuye lowani, lowani, muntima mwanga. Ndi nyimbo zimene tizimba pamene tuchita chaka cha Christmas. Chachinayi, Ambuye Yesu afuna tionetse kuti wabwera kudzapereka mphatso yokhala nafe, the gift of presence. Iyi ndi fundo yofunikira pamene tukambirana za Christmas. Tikunena kuti wabwera udzagawana nafe chimwemwe, wabwera udzagawana nafe chisangalalo, wabwera kuti tisinkhe-sinkhe. Nde pano tikusinkha-sinkha kuti chimwemwe tikukambacho tichipeza bwanji. Iyeyo akutipatsa the gift of presence. Emmanuel ndi dzina lake, Mulungu ali nafe. Ngati dziko lapansi pali mphatso imodzi imene tikumanana, is the gift of presence. Mabanja atokhala ndi ndalama, atokhala ndi nyumba, athu wapititsana ku masukulu odula, atha kuwagulira zakudya zodula, atha kuwapatsa mapoketi mana atalatali. As long as the parents are not present to their children, ana amene osakula ndi chimwemwe, sakula ndi mtendere. Alipo mabanja amene tinganene kuti ali nacho china chilichonse, koma ma spouses, abambo ndi amayi, presence ya wina ndi nzake palibe, amene aja alibe mtendere mu mtima mwawo. Ngati tikufuna kuti tikhale mtendere, akutipatsa mphatso, ndili nanu, Emmanuel, Mulungu ali pakati pathu. Nafenso tiphunzire the greatest gift that we can give to each other, ndi kukhalapo pamene wina akulira. Nchifukwa Yohane uja amene chaka chake tichite nkuja, mukaona kuti anakhala pafupi ndi mtanda wa Ambuye Yesu, ndipo he leaned towards the chest of Jesus. We need to be there for each other. Mavuto ena amene timakumana nawo, akungoswekera wina amvetsere nkhawa zanga, wina amvetsere kulira kwanga, wina amvetsere kutopa kwanga. Emmanuel akunena kuti ndili nanu. Ndengati iye ali nafe, ifenso tipezeke kwa wina ndenzake. Ndipo chachinayi, makamaka chachisanu, tinanena kuti zinthu 5 tisachulutse gagandiwa ndi tsiku lokondwa. Tamva kuti abusa aja tikawerenga mawu osiyanasiyana okhudza Christmas ija, atalandira mthenga uja kuti wakubadwirani mwana ku Bethlehem ku Yudeya, akuti adathamanga ndi chimwemwe kukayamba kugawira anzawo. Zachitika uko, tamuona wabadwa, lululu, tiyeni tikamuone, tiyeni tikampembedze. The point is, the shepherds, they went out to share the good news so that others may also witness the newly born child. Inu ndine Yesu amene watibadwira, tikuyenera tigawane nawo anzathu. Pamene wabadwa m'mitima mwathu, akuswekeranso kuti abadwe m'mitima mwa ena. Zimene watipatsa tikuswekeranso kuti tipereke kwa ena. Tikatero tu Christmas yathu ikhala yatanthauzo. Tikatero Christmas yathu ikhala yopambana. Koma choposaposa, monga iye watibadwira, ifenso tibadwe mwatsopano. Mukhala ndi Christmas yotani. Pamene tikukondwa, pamene tikusangalala, let us remember the less privileged. Inu amene mukudya, inu amene mukumwa, inu amene muli m'maulendo, tisayiwale anzathu ena amene kangachepe kamene tingagawane nako, achitira umboni kuti Yesu chimene akufuna tsiku la lero ndi kugawana. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.